Tu seras bien toujours le même, mon pauvre Gringoire. On t'offre une place de chroniqueur dans un bon journal de Paris et tu as la plombe de refuser. Mais regarde-toi, malheureux garçon. Regarde ce pourpoint troué, ces chaussures en déroute, cette face maigre qui crie la faim. Voilà pourtant où t'a conduit la passion des belles rimes. Voilà ce que t'ont valu 10 ans de loyaux services dans les pages du Sir Apollo. Et ce que tu n'as pas honte à la fin. Fais-toi donc chroniqueur, imbécile. Fais-toi chroniqueur. Tu gagneras de beaux écus à la rose. Tu auras ton couvert chez le ruban et tu pourras te montrer les jours de première avec une plume neuve à ta barrette. Non, tu ne veux pas. Tu prétends rester libre à ta guise jusqu'au bout. Eh bien, écoute un peu l'histoire de la chèvre de Monsieur Seguin. Monsieur Seguin n'avait jamais eu le bonheur avec ses chèvres. Il les perdait toutes de la même façon. Un beau matin, elles cassaient leurs cordes, s'en allaient dans la montagne. Et là-haut, le loup les mangeait. Ni les caresses de leur maître, ni la peur du loup, rien ne les retenait. C'était, paraît-il, des chèvres indépendantes, voulant à tout prix le grand air et la liberté. Le brave Monsieur Seguin, qui ne comprenait rien au caractère de ces bêtes, il était consterné. Il disait: « C'est fini, les chèvres s'ennuient chez moi. Je n'en garderai pas une. » Cependant, il ne se découragea pas et après avoir perdu 6 chèvres, et de la même manière, il en acheta une 7e. Seulement, cette fois, il eut soin de la prendre toute jeune pour qu'elle s'habitue à demeurer chez moi. Gringoire, qu'elle était jolie la petite chèvre de Monsieur Seguin. Qu'elle était jolie avec ses yeux doux, sa barbiche de sous-officier, ses sabots noirs luisants, ses cornes zébrées et ses longs poils blancs qui lui faisaient une loupe blonde. C'était presque aussi charmant que le cabri d'Esmeralda, tu te rappelles Gringoire? Et puis docile, caressante, se laissant traire sans bouger, sans mettre son pied dans l'écuelle, un amour de petite chèvre. Monsieur Seguin avait derrière sa maison un clos entouré d'aubépines. C'était là qu'il mit la nouvelle pensionnaire. Il l'attacha à un pieu au plus bel endroit du pré en ayant soin de lui laisser beaucoup de cordes et de temps en temps il venait voir si elle était bien. La chèvre se trouvait très heureuse et broutait l'herbe de si bon cœur que Monsieur Seguin était ravi. Enfin, pensait le pauvre homme, en voilà une qui ne s'éloignera pas chez moi. Monsieur Seguin se trompait. Sa chèvre s'ennuya. Un jour, elle se dit en regardant la montagne: comme on doit être bien là-haut, quel plaisir de campaner dans la brume sans cette maudite louche qui vous écorche le cou. C'est bon pour l'âne ou pour le bœuf de brouter dans un enclos. La chèvre, il leur faut du large. À partir de ce moment, l'herbe du clos lui parut fade. L'ennui lui vint. Elle maigrit, son lait se fit rare. C'était pitié de l'avoir tiré tout le jour sur sa longe, la tête tournée du côté de la montagne. La lèvre ouverte, en faisant mener tristement. Monsieur Seguin s'apercevait bien que sa chèvre avait quelque chose, mais il ne savait pas ce que c'était. Un matin, comme il achevait de la traire, la chèvre se retourna et lui dit dans son patois: « Écoutez, Monsieur Seguin, je me languis chez vous. Laissez-moi aller dans la montagne. »« Ah mon Dieu, elle aussi !» cria Monsieur Seguin stupéfait. Et du coup, il laissa tomber son écuelle, puis s'asseyant dans l'herbe à côté de sa chèvre. « Comment, Blanquette, tu veux me quitter ?» Blanquette répondit: « Oui, Monsieur Seguin. »« Est-ce que l'herbe te manque ici ?»« Oh non, Monsieur Seguin. T'es peut-être attaché de trop court et tu que j'allonge la corde ?»« Ce n'est pas la peine, Monsieur Seguin.
Alors qu'est-ce qu'il te faut? Qu'est-ce que tu veux? Je veux aller dans la montagne, monsieur Seguin. Mais malheureux, tu ne sais pas qu'il y a le loup dans la montagne? Que feras-tu quand il viendra? Je lui donnerai des coups de corps, monsieur Seguin. Le loup se moque bien de tes corps. Il m'a mangé une biquette autrement cornue que toi. Tu sais bien la pauvre vieille Renaud qui était ici l'an dernier. Mais très chère, forte, méchante, comme un bouc. Elle s'est battue avec nous toute la nuit. Puis le matin, le loup l'a mangée. Péter, pauvre Renaud, ça ne fait rien, monsieur Seguin. Laissez-moi aller dans la montagne. Bonté divine. Dis monsieur. Qu'est-ce qu'on ferait donc à la chèvre? Encore une que le loup va me manger. Eh bien non, je ne serai pas quelqu'un tranquille. Et de peur que tu rompes ta corde, je vais t'enfermer dans la tête et tu resteras toujours. Là-dessus, monsieur Seguin emporta la chèvre dans une étable toute noire, dont il ferma la porte à double tour. Malheureusement, il avait oublié la fenêtre, et à peine eut-il le dos tourné que la petite s'en alla. Tu ris, Gringoire. Parbleu, je crois bien tu es du parti des chèvres, toi, contre ce bon monsieur Seguin. Nous allons voir si tu riras tout à l'heure. Quand la chèvre blanche arriva dans la montagne, ce fut un ravissement général. Jamais les vieux sapins n'avaient rien vu de si joli. On la reçut comme une petite reine. Les châtaigniers se baissaient jusqu'à terre pour caresser du bout de leurs branches. Les genêts d'or s'ouvraient sur son passage et sentaient bon tant qu'ils le pouvaient. Toute la montagne lui fut faite. Tu penses, Grégoire, si notre chèvre était heureuse? Plus de cordes, plus de pieux, rien qui l'empêchait de gambader, de brouter à sa guise. C'est là qu'il y en avait de l'herbe. Quelle herbe savoureuse, fine, dentelée, faite de 1000 plantes. C'était bien autre chose que le gazon du clos. Et les fleurs donc, de gronde, campanules bleues, de digitales, de pourpre à long calice, toute une forêt de fleurs sauvages débordant de subtilité. La chèvre blanche à moitié saoule se vautrait là-dedans, les jambes en l'air et roulait le long des talus, pêle-mêle avec les feuilles tombées et les châtaignes. Puis, tout à coup, elle se redressa d'un et ses pattes, hop, la voilà partie, la tête en l'air, en avant, à travers les maquis et les buissières, tantôt sur une pique, tantôt au fond d'un ravin, là-haut, en bas, partout. On aurait dit qu'il y avait 10 chèvres de monsieur Seguin dans la montagne. C'est qu'elle n'avait pas peur de rien, la blanquette. Elle franchissait d'un saut de l'eau, en torrent qui l'éclaboussait au passage de poussière, d'huile et d'écume. Alors, toute ruisselante, elle allait s'étendre sur quelques roches plates et se faisait sécher par le soleil. Une fois s'avancer au bord d'un plateau, une fleur de cytise aux dents, elle aperçut en bas, tout en bas, dans la plaine, la maison de monsieur Seguin avec le clos derrière. Cela la fit rire aux larmes. Que c'est petit, dit-elle. Comment ai-je pu tenir là-dedans? Pauvrette de souvent si haut perché, elle se croyait au moins aussi grande que le monde. En somme, ce fut une bonne journée pour la chèvre de monsieur Seguin. Vers le milieu du jour, en courant de droite et de gauche, elle tomba dans une troupe de chamois en train de croquer une lambruse à belles dents. Notre petite coureuse en robe blanche fit sensation. On lui donna la meilleure place à la lambruse. Et tous ces messieurs furent très galants. Il paraît même, ceci doit rester entre nous, Gringoire, qu'un jeune chamois eut la bonne fortune de plaire à Blanquette. Les deux amoureux s'égarèrent parmi le bois une heure ou deux, et si tu veux savoir ce qu'ils se dirent, va le demander aux sources bavardes qui courent invisibles dans la mousse. Tout à coup, le vent fraîchit. La montagne devint violette. C'était le soir. Déjà, dit la petite chèvre, et elle s'arrêta fort étonnée. En bas, les champs
disparaissait dans le brouillard. Et de la maisonnette, on ne voyait plus que le toit avec un peu de fumée. Elle écouta les clochettes d'un troupeau qu'on ramenait. Elle se sentit l'âme toute triste. Un gerfaut qui rentrait la frôla de ses ailes en passant. Elle tressaillit. Puis ce fut un hurlement dans la montagne. Elle pensa au loup. De tout le jour, la folle n'y avait pas pensé. Au même moment, une trompe sonna bien loin dans la vallée. C'était ce bon monsieur Seguin qui tentait un dernier effort. Faisait le loup. « Reviens, reviens !» criait la trompe. Blanquette eut envie de revenir. Mais en se rappelant le pieu, la corde, la haie du clos, elle pensa que maintenant elle ne pouvait plus se faire à cette vie et qu'il valait mieux rester. La trompe ne sonnait plus. La chèvre entendit derrière elle un bruit de feuilles. Elle se retourna et vit dans l'ombre 2 oreilles courtes, toutes droites, avec 2 yeux qui reluisaient. C'était le loup. Énorme, immobile, assis sur son train de derrière, il était là, la regardant la petite chèvre blanche et la dégustant par avance. Comme il savait bien qu'il la mangerait, le loup ne se pressait pas. Seulement, quand elle se retourna, il se mit à rire méchamment. « Ha ha ! La petite chèvre de M. Seguin !» Et il passa sa grosse langue rouge sur ses babines d'amadou.